Dugas pidan, krama Désa Adat Sanggulan setata katibén baya rikala karya agung di Pura Désa. Rikala ngadokang sesolahan Rejang Déwa, pragina ané ngigel paling siduri setata ilang. Ento makrana krama désané ngamul, makeneh suud ngaturang puja wali. Panglingsir désa lantas ngajakin kramané tangkil ka Puri Tabanan, matur uning ring Ida Cokorda. Manut Ida Cokorda, swadarma dadi krama Hindu tuah ngaturang yadnya. Ida raris mapica naya upaya. Pragina Rejang Déwané apang kagantungin jijih. Yén pragina rejangé ilang, jijih ané mabrarakan di jalané ento tuutin. Sinah ketara ané ngemaling. Égar keneh krama désané, riantukan Ida Cokorda mapica naya upaya. Gelisang satua, rikala panumaya ngaturang puja wali, krama désané lantas ngadokang sesolahan Rejang Déwa. Cerik-ceriké ané ngigel rejang kagantungin jijih. Sapuput polah-palih puja wali, nadaksara krama désané ambyug krana pragina rejangé ilang. Krama désané lantas ngalih-ngalihin praginané ané ilang. Jijih ané mabrarakan di jalané ento katuutin. Ditu lantas krama désané nepukin praginané kapandung antuk raksasa. Krama désané lantas tangkil ka puri matur uning ring Ida Cokorda. Ida Cokorda nitahang Patih Anom ngalahang raksasané. Patih Anom digelis raris mamargi, tan kacaritayang pamargin Idané ring margin mangkin sampun teked di bungut guoké. Dané mageluran tur nangtang raksasané. "Ih, cai cangkah cumangkah mai teka ngejotin bangké. Tusing nawang inguh kalintang sakti, kalintang mawisésa. Mai cai ngejotang bangké. Raksasa dusta kéto. Sing buungan cai lakar mati, nih lawan kai. Patih Anom andel-andel Puri Tabanan, ané lakar mancut urip cainé jani." Patih Anom masiat nglawan raksasané. Nanging Patih Anom kalah nglawan raksasa ané kalintang sakti. Ida Cokorda kalintang kroda, risampuné uning dané Patih Anom sané kaandelang antuk Ida prasida kakalahang antuk raksasané. Ida Cokorda raris nitahang krama désané apang matunyelan di bungut guok raksasané. Raksasa ané dus-dusandus lantas pesu uling guoké tur ngomong tekén krama désané. "Wih, krama désa, suudang matunyelan di malun guoké. Ingong masemaya suud ngulgul tur ngemaling krama désané." "Adah, munyin raksasa sing sanang gugu. Kénkénang icang ngugu munyin musuh?" "Duh, sumanang saya kapining inguh. Apang cai percaya, apang cai nyidang ngalahang ingong. Tigtig ingong ban carang timbul." Krama désané lantas ngalih carang punyan timbul. Raksasané lantas katigtig nganti nglemet. "Yeh, Cai nguluk-nguluk ingong. Cai dot ngamatiang ingong. Cai mula pantes matiang. Nah, sutondén ingong mati, ingong mastu cai ajak makejang. Atrehan cainé lakar sakit basang, ngutah mising, kanti ngemasin mati, yén ngajeng jukut timbul. Suud ngomong kéto, raksasané mati. Ento makrana kayang jani, krama Désa Sanggulan tusing bani ngajeng buah timbul, apa buin lakar ngajeng jukut timbul.